kıyamet gününe kadar kovalayacağız. Ya süreceksiniz. Nice çoklara galip geldi. Tuzak! Kapan! Hudutlarını şarktan en gürüye kadar uzatan. Hali zehirden ölmesi açlıktan kırılacak. Kervanlar gelmez. Ambarlar boş. Eğer gelmezsen babanı öldü bil. Kimseye haber etmeden Marmaracık'a geleceksin de. Son nefesin dahi olsa onları senin elinden alacağım. Eflani'nin hakimi, Candar oğullarının beyi Şemseddin Yaman Candar Bey de orada olacak. Hiç beklemedikleri anda, beklemedikleri yerden saldıracağız. Sultanım, Osman altlarıyla kaçmış. Hayır, Osman Bey'in teslim olmaktan başka şansı yoktur hatun. Şeyhime bu meydenin dökülmedik kanını bırakmayacağım. Valide Sultan, gayrı yolunu yalnız yürüyesin. Artık ben yokum. Osman Bey gelir. Dedim sana. Ardından Sultan Alaaddin Hazretleri geliyor. Amca Hayır şartlar eşit. İsmihan Sultan! Haydi, çık karşıma. Mesut'u kaçırıp beni tahtından indirmek istedi Zaveli. Akıbeti bellidir. Onu sen öldüreceksin Kantakuzenos. Mesele büyümekte. Yarın Germiyan oğulları, Karesi oğulları Toprağa göm. mahkemeden önce bu gece onu zindandan alacaksınız. Germiyan oğlu Yakup Bey orada olacak. Mayacağız. Osman! Kellesi düşecek. Bu sana son uyarım. Mesut'u getirmezsen bu gırtlağı keserim. Yarın mahkemen görülüp boynun vurulduğunda oğlun Alaaddin'i alıp Konya'ya döneceğim. Ve Candar oğulları beyleri divanda toplanacak. Sen de geleceksin. Sen de geleceksin. İsmihan balaya mektup yollamış. Baban elimde esir. Ettiklerinin hesabını vereceksin İsmihan. Adalet günü senin için gelecek. Seni yakında mezara sokacağım ben. Ulfu! Hepinizi bu topraklardan silip süpüreceğiz. Bizden büyükler. Bizden çoklar. Her şeyimi benden aldın. Sallayın. En küçüğü bizim 5 mislimizdir. Altlarıyla da, mülkleriyle de. Dünyadan haber vardır. Sultan Alaaddin dev bir orduyla uçlara yürümüş. Bugünleri dar eyleyenlere, cümle cihanı dar eyleyene kadar asla dur. Osman! Biz de seni bekliyorduk. Ölülerinin kemiklerine kadar yakacağız. Akşam çökene kadar o konakta kimseyi görmeyeceğim. Biz Karasi oğullarından Kalem Şah'ın oğlu Karasi Bey de orada olacak.